Ces koj yeej pom tias nws pom liab liab no lawm ces nws thaij. Zoo siab rau nkawd hnub no na, hnub no vas thib 20. Hnub no vas thib 20, muab has txawj has dab laug nkawd yuav mus tsev, peb ua ib qho kev zoo siab rau nkawd. Peb tsis has, hais ntawd xwb mas. Hnub no yog lub 4 hlis ntuj thib 20. Qhov ntawd tsis tau charge ne. 你不說，你沒有工作，你可以講中 Muab cawv rau nej tab sis muab ib qho hauj lwm kom nej pab ua los peb ua li cas los nej, peb ua li cas. Dab laug thiab niam dab laug nkawd zaum no na. Peb koj thiab los txog na. Zaum kiag caj tod thiaj li. Ntxawm Paj Kim, ua li hais tsis muaj peb pes tsawg leej thiab ces twb ntog lub zog tuaj kuv pib tag los thov koj thiab Yawm txiv rau koj, yawm txiv. Thov koj pab saib qab yawm txiv na. Txiv, thov koj pab saib qab thiab na. Hais tau yuav lawm, hais lwm lawm, yog lam hais xwb tsis tau na. Yuav los them lawv tej poj niam ces them nws no, yuav rau nws ne. Peb tuaj nrog hu cawv mas khwv. 這個說完了，做完了以後，把那杯子的水呢，到外面倒去，你把讓你當是規矩的，苗族的文化，這是文化。Noj tsis tau, mob nram tsev nram na, tsis tau tias tau tuaj tsis noj los tuaj zaum tuaj xyuas no, hnub no thiaj ntsib sawv daws. Yog tuaj lawv tuaj lawm no tsis tuaj tos ne. Tsis hais ntxiv no tsis ua, 12 moos kom tuaj nrov pawv, kuv tsis ua li 12 moos no. no ua no tab sis mas koj ho tsis kam thiab, tus kwv li cov laus los ho tsis muaj tus tuaj thiab ces yog tus ntawd plig ces yuav tau ua. Hnub no kuv tuaj txib dab laug thiab nyab no mas kuv tsis cheb me plig tub os, me plig tub cia nyob luag li ntxub ntag tiam sis kuv tsis cheb me plig ki os, me plig ki mas cia nyob luag li ntxhi os, kuv tsis cheb li cov nyob tsis cheb li ntawd los txiv neeb txiv yaig ntag tiam sis hnub no kuv tuaj cheb no mas kuv cheb niam Vij Sub cheb niam Vij Sw os, cheb cua hais mob yim hais ntsaj cheb toob nploj ntawd tuag cheb os. Niam los Vij Xais Vij Lus Vij Plaub Vij Ntug os, kuv cheb os, kua muag iab kua muag dog toob nploj ntawd tuag Vij Tshaj Siab Sw Vij Thoj Tub Xwb Mus Thoj Chim os, cheb niam ntawd tsam lawv daws kua muag iab kua muag dog os, cheb Vij ua sab Xwb Mus ua xu na. Kuv cheb mus rau hluav taws kub, kom mus lawm zaj qho kom ntsej tsis hnov mas kom muag tsis pom. Dab laug cia li nyob. Kuv tuaj txhawb os, nyob nrhav thiab dab laug nrhav txog nkawd no. Kuv txhawb nkawd me ntaub noj kom tsheb li kub ntawd haus tsheb li thai. Txhawb me rooj noj rooj haus, txhawb ntoob noj ntawd haus, txhawb me siav nyiaj kom nug ntoob siav kub kom nug no. Txhawb nkawd rov mus vaj mus tsev, rov mus nrog tub nrog nyab, rov mus nrog ntxhais nrog vauv mus nyob ua ncej zeb sib ib tuaj li teb mus nyob ua ncej txhua tsheb teg kom tuaj li ntag. Txhawb los mus rau me rooj noj rooj haus rooj nqaij rooj hno, txhawb los nyob ua txwj txhawb los zaum ua laus. Txhawb nkawd rov los mus nrog tub nrog nyab, txhawb nkawd me siav nyiaj nug ntoob siav kub kom nug los ntoob noj ua kau zawv ntawd haus kom ua kau ntau. Tej niag tus tub loj pam mus tsis muaj nyab nyuaj, yuav tau mus yuav cov qab ntes qe tsis tau txog. Kuv khi dab laug no, khi nws rov los mus nrog tub ki rov mus nrog nyab ki rov mus vaj mus tsev mus nyob los kom dej dawb kuv mus nyob tsis muaj plaub muaj ntug tsis muaj xais muaj lus khi los rau rooj nqaij rooj hno. Kuv khi nyab no, khi rau rooj nqaij rooj hno, khi rov mus vaj mus tsev ntag, kom mus dawb mus huv mus kaj mus zoo os, mus kaj pab mus dawb mus huv pab kom rov mus vaj mus tsev, mus nyob ua ncej zeb sib ib nce txhua tib nce os, kom siab tsis muaj mob kua tsis muaj ntwg. Tsis txhob ntxhov peb nyab mus li cas teb, tus tub tus kiv yuav xa tub xa kiv tuaj ntawm ntej teb, nim no mus tsev tsis txhob muaj mob muaj nkeeg nawb. Yuav xa tub xa kiv tuaj ntawm ntej ntawm teb, los mus tsev tsis txhob muaj mob muaj nkeeg nawb no. Hnub no mas peb tuaj kom mus txog vaj txog tsev, mus kaj mus huv, mus dawb mus zoo nyob li, siab tsis muaj mob puas tsis muaj nkeeg. Peb neb mus vaj mus tsev kom mus huv mus dawb mus zoo na, kom txog vaj txog tsev txog. Rov qab mus zov tub zov txiv na, neb mus dawb mus mog, seb nej puas zoo, puas tau rov qab tuaj, tau los rov qab mus tswj lub neej, khwv noj khwv haus kom muaj dab tsi kom tau dab tsi na, mus kom mus dawb mus txhob muaj khuv muaj txim dab tsi na. 3 xyoos. Hnub no neb yuav rov tuaj, Mas kuv ua ke tej kev laus na mog, ces neb rov qab mus vaj mus tsev los kom mus dawb mus kaj mus na mog. Mus txhob maj na, txhob muaj khuv muaj txim na mog. Ua ke tej kev laus kuv los khi koj mas khi koj rov qab, ib tug nyob tsis rov qab mus vaj mus tsev na mog, rov qab mus nrog tub nrog txiv, mus nrog tub nrog txiv nyob ua txwj ua laus na mog. Rov mus zoo mus dawb mus kaj mus na. Peb sis moo yog moo lawm. Saib no na. Tsheej tas, tsis tau liaj thiab. Neb tuaj los tuaj dawb tuaj mus tuaj dawb tuaj zoo, thov los los kom mus dawb mus zoo, kom mus laj fab tsis tib mob mus txhob xaib tsis tib nkeeg, kom mus laj fab los mus dawb mus huv, mus laj fab los mus dawb mus zoo, kom txhob nyiam zoo rov tuaj cuag peb dua thiab. Nws khiav los tsuj peb lub seb, nws twb ntshai dhau li, ntuj twb qhia li kom nws laig lawm. Kuv peb lub seb lawm. Tuaj xyuas peb xyuas tau ib xyoo huv, los kom tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo na, xyoo rov qab tuaj xyuas peb dua. Rov qab mus tsev tiag Nej mus lawm nej nco peb, peb nyob lawm peb nco nej os. Nco qhov nco mas hais rau koj na mas koj kuv Kuv saib mas tis los ua tau lub kawg lawm. Anyway. Los lawm peb, peb hauj lwm tiav ces tsa kiag na. Peb kab tas yog tod tsis muaj kab nyob ntawm neb lawm. Neb ob tug neb yog tau tuaj neb yog tau neb pluas Hnub no zoo siab na, cov niam cov txiv, cov kwv cov phooj ywg sawv daws, nej tuaj koom wb ua ib qho mov me me no rau kuv dab laug thiab niam dab laug nkawd, nkawd kuj tuaj tau ob xyoos kiag los yog nkawd rov qab mus tsev nyob Noom Hej na. Es nim no wb kuj ua tau ib qho mov me me los khi nkawd tes kev zoo siab, xav tau zoo tshaj no los kuv li kuj twb npaj npaj los twb tsis tau, yog li mas kuv hais rau neb ob tug uas dab laug thiab niam dab laug na, neb tuaj txog lub teb chaws no, neb twb tuaj pom peb no, ces peb kuj uas nyob tim ub mas hnov lub npe zoo kawg los neb tuaj pom ces ib yam li nej nyob tim qub qab na. Ces hnub no neb yuav mus tsev ces wb kuj tsis xav tias npaj ib pluag qhov loj tshaj no los npaj tsis tau, ces ua yeej tus mov me me twb tsis khuab qhov muag rau neb los neb txhob tu siab mog. Nim no neb rov qab mus los kom mus txog txog tsev, ntsib me tub me nyuam, thov kom mus dawb mus huv txhob muaj tsiab muaj nkeeg na. Es xav nws li xyoo seb ho tau rov qab tuaj, tuaj los peb sib ntsib dua, neb ho tsis tau tuaj los peb cia siab tias peb sawv daws nyob tim no tsis los tseg los yuav npaj siab rov qab los ntsib neb los nrhiav neb los sau neb no na. Twb tsis muaj dab tsi rau neb, ua yeej tus mov noj thiaj li mus hwv tib neeg tsa tuaj, no pom paub tias neb yog leej twg thiab ho peb ho sib txheeb li cas. Es no hais li rau neb ua ob tug kwv li ntawd. Ces kuv lus tag li no, ho tshuav ib qho mas kuv ho faj ib lo lus hais tias xav caub tsoom rau peb cov kwv tij neej tsa Hmoob Nplog na. Kuv hais tias tsis hais kuv cov muam cov yij uas Hmoob tib si, neb twb tuaj pom peb li no lawm, neb ho mus coj sawv daws thiab, kom peb cov Hmoob nyob ntu qab kom sib hlub na, txhob siab me, siab loj siab dav. Tej ua li Hmoob hais kuv twb hais ntau zaus, nyuag dev nim no tom npua nyuj tsoo vaj xwb los muaj tshoob muaj kos los muab ua loj loj tej no peb lawj tag lawm. Nej cov hlub qab kuv twb pom siab, cov coob cov siab tseem nqaim heev, tau hloov siab hloov ntsws coj kom dav, thov kom peb cov Hmoob sib hlub. Kuv tsuas hais li ntawd neb xwb. Neb yog tus tuaj pom peb, peb cov nyob tim no, peb kuj tseem yog tshua peb cov Hmoob tus qab kawg. Kuv lus ces yuav hais los kuj xav ntau yam, tab sis thaum los hais kuv hais tsis tau, es kuv tsuas hais me no rau neb xwb na mog. Seb koj niam koj hais ob peb los. Kuv hais ces kuv yeej tsis paub hais li, tab sis dab laug thiab nyab, ua li kuv hais os, kuv txawm ua nim no ua tsis tau dab tsi, ua me me no neb txhob xav li cas, txhob tu siab. Es kuv yeej tsis paub hais li cas rau nej, yog tias kuv nco nej thiab tsis xav hais ntau, hais ntau ces tsam los kua muag es kuv tsis xav hais na. Es kuv peb cov me mus muag peb nyob ua ke peb sib hlub lawm yav tom ntej, neb mus los neb ho nco txog hais tias muaj kuv nyob nram no thiab. Kuv ho tsis los los tiag, kuv los los kuv yeej nco ntsoov tias tshuav neb nyob pem, neb nyob pem ces kuv yeej los neb thiab na mog. Es txawm ua tau me me li no los neb txhob tu siab, zoo siab ntau lawm, lwm zaus peb ho sib ntsib dua. Ua li kuv hais lub sij hawm zoo tshaj no peb mam ua loj tshaj los yeej muaj thiab es neb txhob tu siab es lwm zaus neb ho rov qab tuaj. No lawv tau npua xwb peb los tid nej xuas nyuj paub lawm. Yog kuv hais los txog nej mas nej xuas nyuj xuas twm ua rau peb xwb os. Tab sis ua li kuv hais peb nyob nram no los nej twb pom tias peb nyob zoo li cas, ces ua tau me me los nej txhob tu siab mog. Siab ntau, siab ntau. Es kuv lus kuv tsuas hais li no xwb. Yog hais no xwb ces tshuav lawm, nej hauj lwm tsis tau tas, nej tsis muaj kaj rau dab laug nkawd hais thiab, tsis yog nej hais xwb.